Шумбра ульть ялгай! Течи таштамковонь 26 чистэ топодсть колмо иеть, кода Тортингесэ рузонь агрессоронть каршо тюремстэ ульнесь чавозь Ледяй, эрзянь вадря цёра. Алексей Вещевайлов чачсь ашо рузонь масторсо, тень лангс апак вано зярдояк эзь истовтокшно эсь эрзячиденть. Се таштамковстонть, кавто тёжа 22 иестэ минь анокстынек эрзянь промксонть ютавтоманзо. Ледяй ульнесь кочказь делегатокс. Арсесь молеме Эстэнь масторов, Отепя ошов. Командирэзэ сонзэ нолдакшнызе. Ансяк ушман пельксэнтень сась кармавтома фронтов туемадо. Сестэ Ледяй полавтызе мелензэ, келя а ён монень ардтнемс лия масторга, зярдо ялган кармить тюреме ятонть каршо. Кеме, виев цёраломань мель. Мон энялдынь сёрмадомга сон пшкадема промксонтень. Ледяй сонзэ сёрмадызе, зярдо улесь фронтсонть. Омбоце чистэ сонзэ чавизь. Те васенце эрзянь ушман, кона ульнесь чавозь неень шкатнестэ. Сон тюрсь аволь ансяк Украинань кисэ. Сон чарькодсь, ятось Украинань эрзятнень марто секесь, вейкесь. Московонь кирдиесь изни минек раськенть ламо пингеть, кода лиятненьгак, кода течи Украинасентькак. Сы шка, минь стявттано кеврунго Ледяйнень. Аволь ансяк сонензэ, лиятнененьгак. А течи эрзя кундык лемезэ. Кирвазсь штатол, ловнык ине алтымасонть сондензэ Ледяйде. Ледстик валдо, превей, чевте седей эрзянь ломаненть. Ледстик лемензэ. Ледяй течи минек атя сэрдетнень марто, панжить умарь пиресэнть. Теке шкастонть сон свал мартонок, седейсэнек.